Cov tsev neeg tuaj lwm lub teb chaws tuaj thov nyiaj muas noj SNAP. Yog hais tias koj tsis yog neeg xeem xaj teb chaws Amelikas, tab sis koj xav tau nyiaj muas noj SNAP, tej zaum koj tseem yuav thov tau. Koj yuav tsum yog ib tug neeg uas tsim nyog tau, tab sis tsis yog xeem xaj koj thiaj li thov tau. Tus neeg uas peb ntaus nqi tau hais tias nws tsim nyog tau, tab sis tsis yog xeem xaj, ces yuav tsum yog ib tug neeg uas muaj npav ntsuab lossis thov tau ntaub ntawv nyob teb chaws no lawm. Yog hais tias koj tsis poob rau ib nqi no qhov twg li, ces koj yuav thov tsis tau nyiaj muas noj SNAP. Yog hais tias koj thov tsis tau rau koj, koj yeej tseem thov tau rau koj tus me nyuam uas yug rau lub teb chaws Amelikas US no. Txawm hais tias koj tsis thov rau koj los, koj yeej tseem yuav tsum tau teev koj cov nyiaj hli thiab nuj nqis, vim hais tias lub khau tim no yuav xav tau. Thov rau koj tus me nyuam xwb yuav tsis kawj teeb meem kom koj muaj npe tos nom tswv yug. Lub npe hais tias tos nom tswv yug no siv rau cov neeg uas tsis yog xeem xaj, tab sis yuav tos nom tswv yug thiab kev pab xwb. Ib tug neeg uas tos nom tswv yug, ces qhov no yog ib qho uas lawv siv tau los keb tsis pub npav ntsuab lossis visa rau. Tsuas yog muaj ob qho kev pab los ntawm xoom khaub uas thiaj li ntaus nqi tau hais tias tos nom tswv noj yog cov neeg uas noj nyiaj ntsuab thiab nyob rau cov tsev hoo maum rau lawv tus mus ntev. Noj nyiaj muas noj SNAP tsis suav hais tias koj yog neeg tos nom tswv yug, thiab nws tsis yuav cuam tshuam koj tej ntaub ntawv nyob teb chaws no.